Boğazımızın derinliklerinde sıkça yanlış anlaşılan küçük bir organ gizleniyor. Birçok kişi onu bademcik zanneder. Ancak bu küçük ve etli yapı aslında küçük dil olarak bilinir. İlginç olan şu ki, küçük dil sadece insanlara özgü bir organdır. Peki, küçük dilin işlevi nedir? Yutkunma sırasında küçük dil yukarı kalkarak burun boşluğuna giden yolu kapatır. Böylece yemek ya da sıvıların burun boşluğuna kaçmasını önler. Bu basit ama hayati işlev, yemek yerken boğulmamızı engeller. Küçük dilin yüzeyi şeffaf mukus bezleriyle kaplıdır. Konuştuğumuzda ya da bir şeyler yediğimizde bu bezler hızla tükürük üreterek soluduğumuz havayı nemlendirir ve yutmayı kolaylaştırır. Ancak küçük dilin ilginç bir diğer yönü de horlamayla olan ilişkisidir. Uykudayken burundan geçen hava boğaz yoluyla akciğerlere ulaşır. Eğer hava yolları daralmışsa ya da yumuşak damak büyümüşse, hava küçük dile çarparak titreşim ve horlama sesi oluşturur. Yani horlama sesinin kaynağı çoğu zaman bu küçücük organdır.